Baba Torik. 2010 Dünya Kupası tabii sonuçlandı ve bir takım hayal kırıklıklarına da sahne oldu. İşte beklentilerin üzerinde performans gösteren takımlar olduğu gibi beklentilerin altında performans gösteren takımlar da oldu. Hayal kırıklıklarıyla dolu da bir Dünya Kupası'ydı aslında. Yani yanlış hatırlamıyorsam daha önce hiçbir Dünya Kupası'nda olmamıştı. Son Dünya Kupası'nın iki finalisti İtalya'nın ve Fransa'nın henüz gruplarda eğlenerek ikinci turu bile göremeden, gruptan çıkamadan eğlenmeleri belki de turnuvanın, yani bütün Dünya Kupası tarihinin belki de en büyük sürprizlerinden bir tanesiydi. Hani belki şampiyonluğun favorisi olarak gösterilmiyordu her iki takımda ama gruptan eğlenmeleri açıkçası çok şaşırtıcıydı. İtalya'da Marcelo Lippi'nin kumarı tutmadı. Yani kadrodaki Juventus oyuncuların fazlalığı bir anlamda kumardı. Çünkü Juventus takımının geçen sene gösterdiği performansa baktığımızda, işte futbolcuların performansına baktığımızda, kadroya çağrılmayan futbolculara baktığımızda, yani Lippi'nin tercihleri zaten Dünya Kupası öncesinde de çok fazla tartışılmıştı ama işte Lippi'nin tecrübesiyle işte hani hepimiz şey demiştik. Lippi'nin bir bildiği vardır diye düşünmüştük açıkçası ama oynadığı kumar tutmadı bir şekilde ve İtalya takımı kötü de futbol oynayarak elendi. Fransa takımı keza yine elinde çok fazla önemli sayıda yıldız olmasına rağmen belki de hani işte şampiyon olan İspanya'ya bile hani kadrosundan yıldız verebilecek bir oyuncu. Yani işte solda oynayan Evra belki de Dünya Kupası'nın en iyi sol kanatlarından bir tanesiydi. İşte Thierry Henry'siyle, Anelka'sıyla, ki Thierry Henry forma şansı bulamadı Dünya Kupası'nda. İşte Ribery gibi çok önemli oyuncuları olmasına rağmen işte teknik direktör Reinhold Domenech ile yaşadığı sorunlar nedeniyle bazı futbolcuların ve Domenech'in yanlış kadro tercihleri, yani bir yılın yanlışlığıyla diyeyim, Fransa takımı da Dünya Kupası'na erken veda edenlerdendi. Yine yani erken sayılabilecek yerde çeyrek finalde Brezilya takımı elendi Hollanda'ya. Dünya Kupası'nın favorilerinden bir tanesiydi. Şampiyonluğun en büyük favorilerinden bir tanesiydi. Ama onları da yani bana göre şu şekilde, yani elenmelerindeki en önemli etken şu oldu. Dunga'nın daha Güney Amerika elemelerinden bu yana bir sene öncesinden kadroyu netleştirmesiydi. Yani 1'den 11'e kadar sıralı bir takım vardı Dunga'nın elinde. Yani bunu Dünya Kupası'nda hani cezalıları ve sakatları düşünmeden kurduğu bir kadroydu. Yani Elano'nun sakatlanmasıyla bir anlamda Brezilya takımı aslında geriye gitmeye başladı. Şimdi Elano'nun yerine Dani Alves oynadı. Çok önemli bir futbolcu. Barcelona'nın da geçen seneki başarısında çok önemli bir katkısı vardı ama yerinde oynamadı. Yani Elano sahada oynuyordu. Dani Alves'i koydu oraya. Dani Alves hiçbir varlık gösteremedi. Yine Robinho ve Kaka, işte Luis Fabiano'dan oluşan hiç defansa katkısı olmayan bir hücum hattı vardı. Yani o anlamda Brezilya takımı Hollanda gibi bir dişli rakiple karşılaşınca aslında kötü de oynamamalarına rağmen elenmekten kurtulamadı. Yine Dünya Kupası'nın hayal kırıklıklarından bir tanesiydi. Yine bana göre en büyük hayal kırıklıklarından bir tanesi İngiltere takımıydı. Yine çok sayıda yıldız futbolcusuyla turnuvada mücadele eden bir takımdı İngiltere takımı. Onlar da turnuva öncesi beklediğimiz gibi, yani kaleci sorunları vardı. En büyük sorunları o olarak gözüküyordu. Buna Rio Ferdinand'ın sakatlığı eklendi. Rooney'nin formsuzluğu eklendi. İşte Gerrard ile Lampard'ın uyuşmazlığı eklendi ve İngiltere takımı da çok kötü futbol oynayarak, yani hatta grupta Cezayir'i bile yenemeyerek son anda gruptan çıktı. Tabii ikinci turda karşılaştıkları Almanya maçında skor 2-1 iken Dünya Kupası'nın en önemli hakem hatası gerçekleşti belki de. İşte Lampard'ın vurduğu şut üst direkten içeriye girdi. Çizgiyi geçmesine rağmen Rossetti gol kararını veremedi. Ama yani İngiliz milli takımı şunun arkasına da sığınmamalı. Yani belki hani 2-1'den sonra maç 2-2 olup maç dönebilirdi. İngiltere orada turu da geçebilirdi ama İngiltere takımı grupta oynadığı 3 maçta da çok kötü futbol ortaya koydu. Üretkenlikten uzak bir forvet attı. Top yapamayan bir orta saha. Çok kolay pozisyon veren bir defans hattıyla zaten Dünya Kupası'nda daha fazla ilerlemeleri de çok büyük sürpriz olurdu. Arjantin takımı yani çoğu otoriteye göre Dünya Kupası'nın favorilerinden bir tanesiydi. İşte Messi'li, Milito'lu, Higuain'li, Tevez'li hücum hattını düşündüğünüzde Arjantin takımı hep böyle renkli bir takım görüntüsündeydi. Birçok otoritenin de şampiyonluk adayıydı ama hani elenmesi çoğularına göre sürpriz oldu ama bana göre sürpriz değildi. Ben onların en fazla çeyrek final görebileceğini düşünüyordum ki
Almanya gibi bir dişli takım karşısında da adeta dağıldılar. Yani Maradona'nın kadro seçimi çok büyük hataydı. Bunu Dünya Kupası'nın başında da çok kez söylemiştim. Zanetti ve Cambiaso'yu çağırmaması takıma çok büyük, yani bir lükstü. Onların yerine oynayanları da açıkçası hani Dünya Kupası'nda izledik. Çok üretkenlikten uzak, çok tecrübesiz futbolcular. Sağ kanatta Zanetti'nin yerine çağırdığı Gutierrez, yani fiyaskolardan bir tanesiydi. Orta sahada işte yaşlanmış bir Veron. Hücum hattında Milito'nun oynamayışı, yani bir sürü yanlış sayabilirim Maradona'nın yaptığı şeyler hakkında ve bir anlamda hani Lippi'de söylediğim gibi Maradona'nın da kumarı tutmadı bu Dünya Kupası'nda ve yani müzmin hani çeyrek finallerden öteyi göremeyen Arjantin yine elendi. Diğer aslında takımlara baktığınızda şöyle genel olarak futbol oynamayı düşünen takımlardan mesela Sırbistan çok iyi bir kadrosu olmasına rağmen elendi. Danimarka yine iyi, tecrübeli bir kadrosu olmasına rağmen elendi. Yine çok fazla oynamaktan çok oynatmamayı düşünen 2004 Avrupa Şampiyonu Yunanistan'ın gruptan çıkamaması yine bana göre bir sürpriz oldu. İsviçre takımı çok sükseli bir başlangıç yapmasına rağmen Dünya Kupası'na İspanya gibi bir takımı elemesine rağmen son Avrupa Şampiyonunu yenmesine rağmen 1-0 gruptan çıkamaması yine bir sürprizdi aslında. İyi de bir kadrosu vardı. İyi bir orta sahası, iyi bir hücum hattı vardı. Yani Dünya Kupası'nın sürprizlerine baktığınızda aslında gruptan çıkamamasına rağmen Yeni Zelanda takımı Dünya Kupası'nın bence en büyük sürpriziydi. Yani hiç mağlup olmadılar. Aldıkları 3 beraberlikle en azından yenilmeyerek Dünya Kupası'nı tamamladılar ki biz onlardan Dünya Kupası öncesi gol atmalarının bile zor olduğunu düşünüyorduk ki onlar yani gol atmaktan ziyade mağlubiyet dahi almadılar. Yani her maçta puan aldılar. 3 beraberlikle elenmelerine rağmen yani Dünya Kupası'nda kalıcı bir iz bıraktı aslında Yeni Zelanda takımı. Yine performansının üzerine çıkan takımlardan bir tanesi de Gana takımıydı. Ki yani ellerindeki tek yıldız futbolcusu belki de en önemli oyuncuları Michel Essie'nin de sakat olmasına rağmen çok önemli bir performans gösterdiler ve belki de hani uzatmaların son dakikasında çeyrek finali görecekken işte Luis Suarez'in hepimizin bildiği gibi o kurtarıcı rolünü üstlenip elle çıkardığı, çizgiden çıkardığı top Gana'nın sonu oldu. Yani Gana takımı da belki yarı finali görecekti. Yani biraz hazin bir şekilde eğlendi aslında Gana takımı. Çok da fazla taraftar desteği vardı Afrika'da. Ama onlar da bence başarılı bir Dünya Kupası geçirdiler. Özellikle Asamoah Gyan adından çokça söz ettirdi. Yani bu tür olayların yanı sıra tabii hakem hatalarıyla dolu da bir Dünya Kupası oldu. İşte İngiltere-Almanya maçında yaşananlar, Arjantin-Meksika ikinci tur karşılaşmasında Tevez'in bariz şekilde 1 metreden kafayla offside'dan attığı gol. Bunun dışında işte ufak tefek hatalar da oldu tabii ama yani bu konuda hani teknolojik olarak da bir şey yapılmayacağı, teknolojik olarak da bir düzenlemelerin getirilmeyeceği artık bu Dünya Kupası'nda da görüldü. Bana göre de yani futbolu çok fazla hani sevmemizin nedeni de aslında bu tür hakem hataları oluyor. Yani bunlar her Dünya Kupası'nda olan şeyler. İngiltere'de hani bu Dünya Kupası'nda Almanya'ya karşı attıkları gol sayılmadı ama 1966 Dünya Kupası'nın şampiyonuydu İngiltere takımı. Wembley'de Almanya'ya karşı oynadıkları maçta da aynı şekilde Almanya'nın bir golü verilmemişti. Yani tarihte tekerrürden ibaret bu hatalar bütün takımların başına da gelebiliyor. Yani futbol bu şekilde zevkli, bu şekilde konuşuluyor. O yüzden belki de futbolu bu kadar çok seviyoruz. Yani bana göre de 2010 Dünya Kupası beklenildiği gibi İspanya'nın şampiyonluğuyla sonuçlandı ve artık önümüzde de en önemli turnuva olarak 2012 Avrupa Futbol Şampiyonası bulunuyor. Baba Tori